צייט מיט די משנה דף כ"ב עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די נאמען sponsor לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן תורתו מגן לנו ולכל ישראל. זאגט די הייליגע משנה, כיצד מלקין אותו, וואס איז די actual וועג פון געבן די מלקות? כופה שתי ידיו, מען בינדט צו די צוויי הענט פון די victim וואס גייט באקומען, נישט victim, פון די בעל עבירה וואס גייט באקומען די מלקות על העמוד, אויף א עמוד וואס איז אריינגעשטעקט אין די ערד, לאמיר זאגן איין און א האלב אמות הויעך אדער צוויי אמות הויעך, three to four feet לאמיר עס רופן, ער איז איבערגעבויגן דארטן, הילך והילך, ער איז צוגעבינדן איין האנט אויף דער זייט איין האנט אויף דער זייט, וחזן הכנסת, דער שמש פון די קהילה, דער שליח בית דין, אוחז בבגדיו, כאפט אן זיינע קליידער, און ער רייסט עס אראפ. אם נקרעו, נקרעו, נישט קיין פראבלעם טאמער עס האט זיך צוריסן, ואם נפרמו, אויב עס האט זיך אויפגעריסן אויף די seams, נפרמו, we don't care. אין other words, איך care נישט ס'זאל זיין special שיין געשניטן, נישט שיין צוריסן, ס'גייט מיך נישט אן, ס'פארקערט ס'דארף זיין מיט א כח א דרך כעס, אזוי ווי ביי די הצלה, חס ושלום ביי הצלה call, ווען מען דארף אויסשניידן די קליידער, זוכט מען נישט ס'זאל זיין מ'זאל קענען fix ן די קליידער, מ'רייסט עס אויף, no matter what it is, ס'זאל זיין. אבער תוספות איז משמע פארקערט, נישט נאר מ'קען אזוי טון, נאר ס'איז א מצוה אזוי צו טון, מ'זאל אים פארשעמען, מקיים צו זיין די פסוק ונקלה לעיניך, און מ'זאל טון אלעס בדרך בזיון, מ'זאל אים אראפרייסן די קליידער א דרך בזיון. עד שהוא מגלה את לבו ביז ער דעקט אויף זיין הארץ, ווייל די פסוק זאגט והכהו ס'זאל זיין דווקא אויף אים, נישט אויף די קליידער directly on his body. והאבן נתונה מאחריו, אין back פון די וויק פון די געשלאגענע גייט זיין אזא קליינע stage א שטיינדל, חזן הכנסת די שליח בית דין עומד עליו שטייט אויף די שטיין די רצועה בידו ער האט די whip של עגל געמאכט פון פעל פון א יונגע קעלבל, דאס איז די ריט. כפילה אחד לשניים, מ'האט גענומען די שטריק און עס גע fold עט from one into two, ושניים לארבעה, so א double fold, ושתי רצועות של חמור עולות ויורדות בו, ביי די צוויי עקן געווען אזעלכע לעכעלעך, מ'האט אריינגעלייגט דארטן פון די פעל פון א חמור, דורך די לעכער, ידו טפח, די handle זאל זיין דיק א טפח, ורחבה טפח זאל זיין ברייט א טפח, וראשו מגעת על פי כריסו, ווען מ'האט געשמיסן, נישט נאר זאל עס גיין אויף די רוקן, נאר ס'זאל אויך מאכן אזא curve ארומגיין אויף די front אויף די בויך. ומכה אותו שליש מלפניו, ער געבט א דריטל פון די מלקות אויף די בויך, ושתי ידות מלאחריו two times that amount אויף די רוקן. ואינו מכה אותו, ער שמייסט אים נישט לא עומד נישט ווען ער שטייט ולא יושב נישט ווען ער זיצט, אלא מוטה איבערגעבויגן ערגעץ אין די between. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק והפילו השופט והכהו ווען ער איז איבערגעבויגן דעמאלס זאל מען אים שלאגן. והמכה מכה בידו אחת, דער שליח בית דין שמייסט אים מיט איין האנט, בכל כוחו מיט די גאנצע כח. והקורא, די גרעסטע פון די דיינים, די אב בית דין, ליינט די פסוקים, קורא ליינט די פסוקים, וועלכע פסוקים? אין דברים, קאפיטל כ"ח, פסוק נ"ח און נ"ט. פרשת נצבים, okay, אונזער בקי דא זאגט אזוי. די פסוק זאגט אם לא תשמע לעשות וגומר. את כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה, ליראו את השם הנכבד והנורא הזה את השם אלוקיך. זאגט די פסוק ווייטער והפלה השם את מכותך ואת מכות וגומר זרעך, מכות גדולות ונאמנות וכלאים רעים ונמרים. וחוזר, טאמער האט מען געענדיגט די פסוקים פאר מען האט געענדיגט די מלקות, הייבט אן לתחילת המקרא הייבט אן נאכאמאל. און זאגט ווייטער ושמרתם את דברי הברית הזאת וגומר ועשיתם אותם למען תשכילו את כל אשר תעשון. וחותם, ווען ער ענדיגט צו די גאנצע פרשה פון ליינען, זאגט ער ויהי רחום יכפר עון וגומר ולא ישחית ויברא לשוב אפו ולא יהי כל חמתו. וחוזר, טאמער האט מען נאך אלץ נישט געענדיגט, הייבט אן נאכאמאל לתחילת המקרא אנהייב פון די פסוקים. ומת תחת ידו, אויב איז ער געשטארבן בשעת'ן שמייסן, פטור גייט ער זיין פטור פון א גלות. פארוואס? ווייל די תורה האט נאר מחייב געווען גלות איינער וואס האט געטון א שוגג נישט ביי דבר מצוה, היות ער טוט עס דא בשליח בית דין איז עס ממש א דבר מצוה, so איז off the hook. פטור גייט ער זיין פטור. הוסיף לו עוד רצועה אחת, טאמער האט ער צוגעגעבן איין עקסטרע זעץ צו מעסטן ער איז געשטארבן, דעמאלס האסטו שוין נישט קיין על פי התורה, הרי זה גולה על ידו, ער גיין אזוי ווי עני הורג בשוגג און ער דארפן גיין אין גלות. so מען ברענגט פון די אבני נזר אז אמאל איז ער געגאנגען באזוכן זיין טאטע אין די שטאט ביאלא, געווען די רב פון די שטאט ביאלא, טייל ברענגען עס פון די חידושי הרי"ם, על כל פנים אז ס'איז נאך געווען בחורים וואס האבן געלערנט דארטן ביי זיין טאטע און ער האט געוואלט טשעקן ווי שארף זיי זענען, האט ער געפרעגט ווי אזוי קען זיין א היכי תמצא אז סיי לויט די חכמים וואס מען געבט 39 מלקות, סיי לויט רבי יהודה וואס מ'געט 40 מלקות, וויאזוי איז שייך אז ס'זאל זיין די זעלבע number of מלקות לויט ביידע? וויאזוי קען זיין אז די total number שמיצן וואס מ'גייט געבן זאל זיין די זעלבע לויט רבי יהודה און די זעלבע לויט די חכמים? ניין, איך רעד מ'געט שלימות, מ'געט נישט קיין שבירים. גאנצע שלימות, און ס'זאל זיין סיי לויט רבי יהודה סיי לויט די חכמים זאל זיין די זעלבע number. זאגט אזוי, אויב די, וואס? ער האט געזאגט די זעלבע תירוץ אבער געזאגט מ'גייט געבן ווייניג, איך זאג אז מ'געט שלימות, גאנצע גאנצע. זאגט ער אזוי, די שמש אליינס האט עובר געווען 39 איסורים. so ער דארף באקומען 39 times 39 לויט די חכמים. Forty times forty לויט רבי יהודה. Thirty nine times thirty-nine. Forty times thirty-nine, יא יא, פיין, געוואלדיג, good point. So thirty-nine times thirty-nine איז 1521, 1521. לויט רבי יהודה וואלט באקומען forty times thirty-nine, which is a total of 1560. 1560. So the number איז, די חילוק יעצט איז 1521 לויט די חכמים, 1560 לויט רבי יהודה. יעצט די גבאי האט צוגעלייגט איין עקסטרע זעץ ביי איין שמיץ אויף א צווייטן. ער האט געשמיסן א צווייטן, ער האט אים געגעבן איין עקסטרע. לויט די חכמים האסטו געגעבן א עקסטרע, דארף ער באקומען, האסט לויט געווען די לאו, זאלסט נישט צוגעבן עקסטרע, דארף ער באקומען פרישע 39. So גייט לויט רבי, לויט די חכמים גייט ער באקומען 1560. לויט רבי יהודה האסטו גארנישט עובר געווען, בלייבסטו ביי די זעלבע number פון 1560. לויט רבי יהודה איז נישט עקסטרע. לויט רבי יהודה איז 40 די official number. האסט צוגעלייגט דארף באקומען גאנצע 39. דער גבאי האט געגעבן א עקסטרע. לויט די חכמים האט ער עובר געווען נאך א לאו, האט ער עובר געווען 40 מאל מלקות. דארף באקומען 39 times 40. לויט רבי יהודה האט ער גארנישט עובר געווען עקסטרע. So בלייבט עס ווייטער ביי 39 times 40, which איז ביידע די זעלבע number. Correct. So די הייליגע משנה ווייטער. טאמער האט אנגעהויבן שמייסן און נתקלקל, he lost control of his bladder and his stool, בין בראי' סיי גדולים, בין במים סיי במי רגליים, איז פטור, איז off the hook, מיט דעם אליינס האט ער שוין פארלוירן די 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 דארף נישט באקומען נאך מלקות, ווייל די goal פון די שלאגן איז נישט אזוי ווייטער pain, די main זאך איז ונקלה אחיך לעיניך זאל פארשעמט ווערן און מיט דעם איז ער שוין פארשעמט געווארן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אז הוא איש, ביי א מאן, ביי א adult, איז ביי א זכר איז בראי' דאך גדולים, והוא איש איז די בושה גענוג אפילו במים, אפילו במי רגליים. זאגט די גמרא כ"ג עמוד א', מאי טעמא, וואס איז די reason וואס מ'דארף צובינדן די הענט צו די עמוד און די שמש זאל אראפרייסן די קליידער אזוי שטארקערהייט, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, ארבעים יכנו ונקלה אחיך לעיניך, ס'דארף זיין דרך בזיון און דאס איז א דרך בזיון. אמר רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה, מנין וויאזוי ווייס איך לרצועה שהיא של עגל אז ס'דארף קומען פון א קעלבל, דכתיב שטייט אין פסוק ארבעים יכנו וסמיך ליה, לעבן דעם שטייט לא תחסום שור בדישו, מיידער די צוויי זאכן זאג איך אז okay, די מלקות וואס מ'רעדט וועגן זאל זיין דורך א קעלבל. לאמיר קוקן פאר א second, ווער איז געווען דער בעל המימרא? רב ששת בשם רבי אלעזר בן עזריה. וואסערע לימוד האט מען גענוצט? סמיכות. So די גמרא גייט ברענגען multiple לימודים פון רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה אין די ענין פון סמיכות. וואו מיר רב ששת משום רבי אלעזר בן עזריה, מנין פון ווי ווייסט מען ליבמה שנפלה לפני מוכת שחין, דער מאנ'ס ברודער איז א מוכת שחין, זי וויל נישט נתייבם ווערן צו דעם מענטש, ער איז א מאוס'דיגער מענטש, זי עקלט זיך פון דעם, שאין חותמין אותו, מען גייט איר נישט צווינגען, אה, דו מוזט חתונה האבן מיט אים, פארקערט, מען גייט צווינגען די יבם זאל מקיים זיין חליצה. דכתיב שטייט אין פסוק לא תחסום שור בדישו, וסמיך ליה, כי ישבו אחים יחדיו וגומר מת אחד מהם ואין אין לו יבמה עליה ויבמה, so היות שטייט נאנט די צוויי פסוקים, even though ס'דא א מצוה פאר די יבם מייבם צו זיין, גיי איך נישט צווינגען, טאמער האט מען אויסגעפונען אז זי איז גערעכט אז עס איז טאקע א מוכת שחין, גייט מען אים צווינגען ער זאל געבן חליצה. ואמר רב ששת, משום רב אלעזר בן עזריה, כל המבזה את המועדים. So מ'לערנט דא אז ס'מיינט נישט די ימים טובים אליינס, נאר ער פארשעמט חול המועד, ער פירט זיך אויף ווי חול המועד, פעלער פון א זאך, למשל ער טוט א מלאכה וואס איז אסור צו טון אין חול המועד. So די פוסקים ברענגען, די לשון איז המבזה את המועדות, מוז זיין אז מ'רעדט וועגן חול המועד, ווייל טאמער ס'וואלט געווען יום טוב, זאגט רבינו יונה, וואלט געמיינט מחלל את המועדות. נישט קיין פארשעמען. So לויט די שיטה איז חול המועד אסור מן התורה צו טון א מלאכה וואס איז אסור מדאורייתא צו טון אין יום טוב אליינס חוץ פון די exception to the rules וואס מ'מעג יא טון, אבער קיין חילול הייסט עס נישט ווייל עס איז נאר א עשה און נישט קיין לאו. דער רמב"ם שרייבט, הכוונה די מיינט דא ממש פארשעמען יום טוב אליינס. ווי אזוי פארשעמט מען יום טוב? אז מ'מאכט נישט קיין סעודה. ווייל ער האלט אז א איסור מלאכה אין חול המועד איז נאר מדרבנן, so די בושה איז מ'עסט נישט קיין proper סעודה, לאמיר זאגן ער עסט chicken אפשר אנשטאטס beef, כ'ווייס אויב עס איז א ריכטיגע הגדרה אבער whatever איז, נישט קיין sourdough, יא זייער גוט, very good point, whatever ער פארשעמט די יום טוב, ממילא איז כאילו עובד עבודת כוכבים, כאילו ער דינט עבודה זרה, כתיב שטייט אין פסוק, אלהי מעשיך לא תעשה לך, וסמיך ליה את חג המצות תשמור, היות שטייט נאנט איינס צום צווייטן, פארשעמט יום טוב איז אזוי ווי דינען עבודה זרה. Now, אין ספרים הקדושים ווערט געברענגט, וואס איז די שייכות צווישן אלהי מעשיך לא תעשה לך צו חג המצות תשמור? וואס איז די קשר? דאס איז די, פארוואס זענען די אנשים פון די דור מרדכי געווארן באשטראפט מיט די גאנצע נסיון? ווייל זיי האבן זיך געבוקט צו די צלם בימי נבוכדנצר. יעצט די זאך וואס ער האט געזאגט צומי עלי ואל תאכלי ואל תשתי דריי טעג איז געווען ווען? פסח. יא, די גמרא זאגט אין מגילה דף מ ט ו עמוד א', ויעבור מרדכי האט מעביר געווען די ערשטע טאג פון פסח מען האט געמאכט א תענית, קומט אויס ווען וואלט זיך נישט געבוקט פאר עבודה זרה וואלט מען געקענט היטן פסח אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויף דעם זאגט דער פסוק לאימת היכל לא תעשה לך, וואס גייט זיין די benefit? אז חג המצות תשמור, עסט געדענקען עס קען היטן די יום טוב אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ואמר רב ששת משום רב אלעזר בן עזריה, כל המספר לשון הרע, איינער וואס רעדט לשון הרע, וכל המקבל לשון הרע, ער איז א צדיק'ל, ער רעדט נישט, אבער ער הערט, ער גייט ארום, די אויערן זענען אפען, און אזוי אויך, וכל המעיד עדות שקר, ראוי להשליכו לכלבים, קען מען אים, איז ראוי אז ער זאל געווארפן ווערן צו די הינט, in other words ער זאל שטארבן און ער זאל נישט קומען לקבורה. דכתיב שטייט אין פסוק ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, נאר וואס דען לכלב תשליכון אותו, וסמוך ליה, לעבן דעם שטייט, לא תשא שם השם, זאלסט נישט מקבל זיין קיין לשון הרע וגומר, און קלאר אין דעם איז אויך דער מקבל זיין לשון הרע, קרי בהאי נמי לא תשיא, זאלסט נישט דערציילן קיין שם השם, און די פסוק זאגט אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס, זאלסט נישט עדות זאגן קיין עדות שקר, היות די תורה האט געשריבן די דריי זאכן, נישט מקבל זיין לשון הרע, נישט דערציילן לשון הרע, נישט עדות זאגן עדות שקר צו די פסוק פון בשר בשדה טריפה לכלב תשליכון אותו, זעה איך אז איינער וואס איז עובר אויף דעם איז ראוי אז ס'זאל געשען די עונש פון לכלב תשליכון אותו. געשטאנען אין משנה שתי רצועות עולות ויורדות וואס געווען אזוי ווי די צוויי לעכעלעך וואס איז אריינגעגאנגען דארטן פון די חמור. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא. די רצועות איז געגאנגען up and down של חמור געווען פון א חמור. די reason פארוואס מען דארף דווקא פון א חמור, כדדרש ההוא גלילאה עליה דרב חסדא אזוי ווי די מענטש פון גליל האט געדרשנט פאר רב חסדא. די נביא זאגט, ידע שור קונהו, די אקס האט געוואוסט ווער זיין owner איז, והחמור אבוס בעליו, די חמור ווייסט וועלכע בויל איז באלאנגט פאר זיין בעל הבית, אבער להבדיל, ישראל לא ידע, די אידישע פאלק ווייסט נישט ווער די אייבערשטער איז, עמי וגומר עמי לא יתבונן, דרש'נט מען, אמר הקדוש ברוך הוא יבא מי שמכיר אבוס בעליו, זאל דער חמור וואס ווייסט ווער זיין בעל הבית איז, וואס ווייסט וועלכע כלים באלאנגט צו זיין בעל הבית, ויפרע און ער זאל נעמען נקמה ממי שאינו מכיר אבוס בעליו פון די אידן וואס האבן נישט קיין הכרת הטוב, וואס זענען נישט מכיר און זיי טוען עבירות, זיי נישט appreciate ן נישט וואס דער אייבערשטער טוט פאר זיי. יד הטפח וכו', די handle זאל זיין א טפח, די ראש וואס מען שלאגט דארטן זאל אנקומען אויך around צו מאכן א curve ארום אויף די בארג. אמר אביי שמע מינה, כל חד וחד, יעדער איינער וואס מ'איז דן למלקות, לפום גביה עבדינן ליה דארף מאכן פאר אים, ווייל ס'דארף ארום קומען ארום זיין בויך, אויב איז ער א 300 pounder איז ער נישט די זעלבע size ווי א 500 pounder, so ס'דארף זיין, ס'דארף ארום קומען, ער has to make that curve, דארף מען האבן א special ריט פאר יעדע איינער. אמר ליה רבא אם כן אויב אזוי נפיש להו רצועות טובא, כלל ישראל איז different shapes און models, right? אויב אזוי גייט מען דארפן בעסטן זיין busy יעדן טאג האבן הונדרעטע ריטן that doesn't make sense, אלא אמר רבא איך האב א simple עצה, אף כסא אית ליה, מ'וועט מאכן אזא bow, כי בעי מיקטר ביה, יעצט דארפן קערצער מאכן עפעס, קערצער מאכן כבעי מרפי ביה, יעצט דארפן אויפמאכן מאכן לענגער, דאס מאכן לענגער it's adjustable, מ'וועט נעמען א זאך וואס האט א clip, א buckle, עפעס וואס מ'קען אויפמאכן צומאכן, מ'קען עס גרעסער מאכן. געשטאנען די משנה מלקין אותו, א דריטל אין די front און צוויי דריטל אין די back. מנא הני מילי אמר רב כהנא דאמר קרא שטייט אין פסוק והפילו השופט והכהו לפניו כדי רשעתו במספר. so רשעה אחת, דאס שטייט יא והפילו השופט, ס'איז רשעה אחת מלפניו. דער במספר לערן איך ארויס שתי רשויות איז מאחריו. פארוואס? במספר מיינט א total פון צוויי numbers. דאס איז שייך, וואס מיינט א total? א total minimal פון א total כדי צו מאכן א total דארף זיין צוויי numbers. one plus one equals two, טאמער ס'איז נאר one איז נישטא קיין total אוו one, one איז one. די פאקט אז ס'שטייט במספר פאר די back ווייס איך אז אין די front וועט זיין האלב פון דעם which is only one, so די front איז איינס און די back וועט זיין צוויי. אין מלקין אותו וכו' לא עומד ולא יושב אלא מטה, די פסוק זאגט והפילו השופט והכהו. אמר רב חסדא אמר רבי יוחנן מנין לרצועה שהיא מוכפלת, וויאזוי ווייסט מען ס'דארף זיין folded? שטעל מיר וואס שטייט אין פסוק והפילו, וויאזוי וואלט עס א רוסישער געזאגט והכפילו, יא עס איז עפעס א similar לשון והפילו והכפילו אז ס'דארף זיין folded, והא מיבעי ליה לגופיה איך דארף עס דאך האבן די והפילו פשוט צו זאגן אז מ'דארף זיין איבערגעבויגן נישט זיצענדיג און נישט שטייענדיג, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען אז מ'דארף עס אויך fold ן? זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז איך וויל נישט זאגן והפילו נאר צו זאגן אז מ'דארף איבערבייגן די מענטש, לכתוב קרא יטהו, נוץ די פשוט'ע לשון פון איבערבייגן, מאי הפילו? אלא שמע מינה תרתי קען איך ארויסנעמען ביידע זאכן, number one מ'דארף אים איבערבייגן, number two אז ס'דארף זיין folded. המכה דער וואס געבט די מלקות מכה בידו געבט עס מיט איין האנט מיטן גאנצן כח, תנו רבנן, אין מעמידין חזנים מען שטעלט נישט אוועק די שליח בית דין וואס געבן די מלקות אלא חסרי כח, מענטשן וואס זענען נישט צו שטארק, so מאטי you wouldn't qualify, דער רמב ם זאגט אדם בעל כח בינוני some place in between, נישט צו שוואך נישט צו שטארק ערגעץ אינצווישן, ויתירי מדע אבער זאלן זיין קלוגע מענטשן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט נע אפילו חסרי מדע קענען זיין mindless, ויתירי כח און זיי קענען זיין גרויסע bullies we don't have issue with that. אמר רבא, האט רבא געזאגט כוותיה דרבי יהודה מסתברא אז וואס מ'קען נעמען anybody, anybody qualifies צו זיין א שלעגער, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ארבעים יכנו מ'זאל געבן 40, לא יוסיף ער זאל נישט געבן מער, פן יוסיף להכותו ווייל טאמער גייט ער געבן מער וגומר אפשר וועט ער שטארבן, האט רבא געזאגט אי אמרת בשלמא אזוי ווי רבי יהודה אז מ'קען נעמען חסרי מדע, היינו דצריך לאזהרה, א מענטש וואס האט נישט קיין סאך שכל דארף האבן א special warning געב נישט צופיל, אלא אי אמרת אבער דו לערנסט ווי די תנא קמא, יתירי מדע זענען תלמידי חכמים, מי צריך לאזהרה דארף מען דען ווארענען, געב נישט צופיל, א תלמיד חכם ווייסט וויפיל ער דארף געבן. ורבנן די רבנן זאגן אין מזרזין אלא למזורז, דאס איז נישט קיין קשיא, יא מען דארף דערמאנען פאר די actual act דארף מען דערמאנען, מען דארף די, נאכאמאל אפילו א תלמיד חכם קען מען אויך דערמאנען. תנא האט מען געלערנט כשהוא מגביה מגביה בשתי ידיו ער הייבט עס אויף הייבט עס אויף מיט ביידע הענט, וכשהוא מכה ווען ער געבט די actual זעץ איז בידו אחת נאר מיט איין האנט, פארוואס כי היכי דליתי מדידיה, כדי עס זאל קומען מיט די שטערקסטע כח, ווען מען ווארפט א באל, דארף מען עס ווארפן א באל מיט ביידע הענט, די מיידלעך ווארפן די dodge ball מיט ביידע הענט, יא פאר דעם טוט עס נישט צו וויי, א שטארקע בחור געבט עס מיט איין האנט און ער געבט עס א זעץ, ווען מען וויל שטערקער מאכן די כח טוט מען עס מיט איין האנט ווייל די צווייטע האנט איז gonna slow it down. געשטאנען ווייטער והקורא דער וואס אין טשארדזש צו ליינען, דער חשובסטער דיין, קורא ליינט די פסוקים וכו' און לא תשמע לאז, תנו רבנן, הגדול שבדיינין קורא, דער חשובסטער דיין ליינט די פסוקים, די second in command, דער סגן, השני מונה, ציילט איינס צוויי דריי, והשלישי דער דריטע, אומר, זאגט פאר די שליח בית דין, הכהו געב אים א זעץ. בזמן שמכה מרובה, בשעת מען געבט אים אסאך מכות, לאמיר זאגן מען האט געזאגט מען גייט געבן גאנצע 39, מאריך, ציט מען אויס די פסוקים. בזמן שמכה מועט אז מען געבט נאר דריי איז מקצר זאגט מען זייער שנעל. פרעגט גמרא והא תנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה אז חוזר לתחילת המקרא, אז טאמער מען האט נישט געענדיגט געבן די מלקות דארף מען צוריק אנהייבן, so וויאזוי קענסטו עס מצמצם זיין אויב מען דארף אנהייבן נאכאמאל? זאגט די גמרא, די official rule איז מצוה לצמצם, זע זאלסט ענדיגן צוזאמען פון ווען דו הייבסט אן ביז דו ענדיגסט, ווען ענדיגסט די פסוקים זאל די מלקות זיין finish, ואי לא צמצם טאמער נישט, איז דעמאלס חוזר לתחילת המקרא ליינט איבער אזוי ווי עס איז געשטאנען אין די משנה. תנו רבנן, געשטאנען די ברייתא, טייל נעמען ארויס די גאנצע חלק פון די ברייתא, שטייט אין די תורה ארבעים יכנו לא יוסיף, פן יוסיף להכותו על אלה מכה רבה וגומר, דער זאגט די ברייתא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען נאר לא יוסיף און וואלט אויסגעלאזט די ווערטער פן יוסיף, וואלט איך נאר געוואוסט, וואלט איך נישט געוואוסט אז אויב ער האט צוגעלייגט עפעס ער גייט עובר זיין א לאו, נאר טאמער ער גייט above the number of 40 אדער above the number of 39. אבער אויב האט בית דין געזאגט ער גייט באקומען 18, און ער האט צוגעלייגט און ער האט געגעבן number 19, אפשר איז מען נישט עובר. קומט נאך א פסוק פן יוסיף no matter וויפיל בית דין האט געזאגט ער דארף באקומען, אויב האסט געגעבן מער וואס בית דין האט געזאגט, ביסטו עובר א לאו. זאגט דער פסוק פן יוסיף מכה רבה, איינער ווייסט דאך נאר אז מ'איז עובר א לאו, אלא מכה רבה, אויב בית דין האט געזאגט ער גייט באקומען גאנצע 39, מכה מועטת, נאר טאמער ער האט צוגעלייגט מכה רבה עטליכע extra whips, אבער מכה מועטת, בית דין האט געזאגט 18, ער האט געגעבן נאך איינס אדער צוויי, מנין, וויאזוי ווייסטו אז דער שליח בית דין האט עובר געווען א לאו, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא יוסיף, אפילו איינס מער האסטו שוין עובר געווען א לאו. אם כן אויב אזוי מה תלמוד לומר מכה רבה, לימד על הראשונות שהן מכה רבה. איך זאג דיך אז די ערשטע amount וואס בית דין האט געזאגט ער דארף באקומען, אז ער דארף עס געבן מיטן גאנצן כח it should be 100 miles per hour. געשטאנען אין משנה נתקלקל, ער האט פארלוירן קאנטראל, סיי טאמער ס'איז געווען גדולים סיי טאמער ס'איז געווען קטנים, איז ער פטור פון די rest פון די מלקות. רבי יהודה זאגט דער מאן ווערט פטור נאר טאמער ס'איז געווען גדולים, די פרוי אפילו במים. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. אחד האיש ואחד האשה זענען פטור פון מלקות נאר בראי' ביי גדולים, ולא במים, דברי ר' מאיר. ר' מאיר זאגט נישט חילוק א מאן אדער א פרוי, גדולים פטר'ט, וואסער פטר'ט נישט. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט האיש בראי' והאשה במים, ס'ווענדט זיך, א זכר איז מיט גדולים, א פרוי איז מיט קטנים. וחכמים אומרים אחד האיש ואחד האשה בין בראי' בין במים, די חכמים זאגן ביידע, either one is good enough to get you off the hook. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן דאך געלערנט אין א אנדערע ברייתא, רבי יהודה אומר אחד האיש ואחד האשה זענען פטור פון מלקות, דווקא בראי' איז משמע אז אפילו א פרוי ווערט נישט פטור במים, לכאורה איז א סתירה צו אונזער משנה אין די original ברייתא בשם רבי יהודה אז א פרוי ווערט פטור אפילו במים, אמר רב נחמן בר יצחק, ניין, we gotta split it, דארף לייגן די קאמע ערגעץ אנדערש. שניהם שווים בראי', די מאן און די פרוי ביידע get off the hook ווען ס'רעדט וועגן גדולים, מ'רעדט וועגן וואסער דעמאלס איז די פרוי off the hook און די מאן נישט, in other words רבי יהודה זאגט לגבי ראי' זענען ביידע גלייך, די חילוק גייט זיין ביי מים אז די פרוי גייט זיין פטור פון דעם און די מאן נישט. אמר שמואל, כפתו, אויב מ'האט אים צוגעבינדן, אזוי בית דין האט געהייסן, אזוי שטייט אין די משנה, מ'האט אים געוואלט שלאגן, מ'האט געזאגט הנני מוכן ומזומן, און אינצווישן, ורץ מבית דין, דער בחור איז אנטלאפן, הילד איננו, ער איז נישטא, איז די הלכה פטור, he is off the hook already. מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון די ברייתא. כלו, אויב איז פארשעמט געווארן מיט די גדולים, בין בראשונה, סיי טאמער ס'איז געווען בשעת מ'האט זיך אוועקגעשטעלט אים צו שלאגן די ערשטע זעץ, סיי מ'האט שוין אויפגעהויבן די ריטע אים צו שלאגן, מ'האט אים נאכנישט געגעבן און he lost control מרוב פחד, בין בשניה. כפתו און נאכדעם איז ער אוועקגעלאפן? ער איז שוין געווען צוגעבינדן און איז אנטלאפן פאר מ'האט געשמיסן. איז ער off the hook. אינטערעסאנטע באמערקונג basically, ווייל סיי אויף די פריערדיגע קאנצעפט וואס מ'האט געלערנט דארט און סיי דאס, ווען מ'בינדט צו איינעם דארט, ווי לויפט ער אוועק? זעט אויס איז געגאנגען אויף אזוי ווייט. אדער imagine, imagine א 500 pounder וואס לויפט די שנעלסטע וואס ער קען, I mean מענטשן גייען זיך רוקן אין די זייט. געדענקסט די Red Rover ווען ס'קומען די גרויסע בחורים פאר איז נאך צוגעקומען האט מען שוין אפגעלאזט? יא, so ווען ס'איז גענוג א גרויסע situation, די מענטש גייט נאר אנהייבן לויפן, גלייב מיר מענטשן גייען זיך רוקן. so. so האט זיך געשמועסט פריער, די main objective פון פסוק איז ונקלה אחיך, בושה. די פאקט אז ער דארף אראפלויפן פון א stage ווייל ער האט מורא פון א זעץ, דאס איז גענוג א גרויסע, אזוי מיר יעצט זעען די גמרא איז זייער א שטארקע בושה. so מיתיבי, כלו, he lost control בין בראשונה, סיי בשעת ער איז דארט געשטאנען, מען האט אים געוואלט שלאגן, למשל מען האט אויפגעהויבן די רוט, און מען גייט אים שלאגן, מען האט עס אים למעשה נישט געגעבן, he lost control מרוב פחד, בין בשניה, מען האט אים שוין געגעבן א זעץ, מען האלט יעצט פאר די צווייטע, פטרין אותו, ער איז שוין פארשעמט געווארן, ונקלה איז מקוים געווארן, איז off the hook. נפסקה הרצועה אויב די שטריק האט זיך צוריסן, בשניה, ביי די צווייטע זעץ, דעמאלס פוטרין אותו גייט ער זיין פטור פון מלקות, ווייל למעשה איז פארשעמט געווארן מיט די ערשטע זעץ. טאמער איז אבער בראשונה מ'האט נאר. בושה, נקלה מיינט בושה. בראשונה, טאמער ס'איז געווען מ'האט אויפגעהויבן די שטעקן, אין פוטרין אותו, ווייל למעשה האט ער איז ער נאכנישט פארשעמט געווארן. פרעגט די גמרא אמאי, אפילו ס'איז צוריסן געווארן פאר מ'האט אים געשלאגן, ליהוי קרץ, ווען ער איז אנטלאפן האט מען אים אויך נאכנישט געשלאגן, that's was good enough ווייל ער איז פארשעמט געווארן. מ'האט אויפגעהויבן די רוט איז אויך גענוג א בושה, he should be off the hook for that alone. זאגט די גמרא התם רץ, ווען ער לויפט איז ער מקוים געווארן ונקלה, ער איז אנטלאפן, דאס איז א גרויסע בושה, הכא דא ביי די פאל ווי ער נאך אלץ האט זיך צוריסן לא רץ, ער איז גארנישט פארשעמט געווארן ממילא קענסטו נישט וועגן דעם פטר'ן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא המודיע לכשילקה יקלה, מ'האט אפגעשאצט ער גייט באקומען פעטש, און טאקע נאכדעם he's gonna lose control, גלייך נאכדעם, אדער בשעת'ן שלאגן, אדער גלייך נאכן שלאגן, דעמאלס פוטרין אותו גייט ער גארנישט באקומען קיין מלקות. פארוואס? ווייל די אפשאצונג אז ער גייט פארלירן קאנטראל פטר'ט שוין פון מלקות, ווייל פן יוסיף להכותו ונקלה איז משמע anything extra הייסט שוין א הוספה און איך וויל נישט מקיים זיין די יוסיף לא יוסיף. אבער טאמער סגייט ערשט זיין א שטיק צייט שפעטער לכשיצא מבית דין יקלה גייט ער דאמאלס פארלירן קאנטראל, שטערט מיך נישט, מלקין אותו גייט ער באקומען זיין מלקות. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא אפילו כלו בתחילה, אפילו טאמער ער האט פארלוירן קאנטראל פאר די ערשטע זעץ, גייט מלקין אותו גייט מען אים ווייטער געבן די זעץ, שנאמר שטייט אין פסוק, והפילו השופט והכהו וגומר ונקלה, ס'איז געזאגט געווארן דווקא טאמער ער האט פארלוירן קאנטראל בשעת'ן שלאגן, ולא שנקלה כבר בבית דין, נישט אז ער איז פארשעמט געווארן פאר מ'האט געגעבן די מלקות, אין other words די נקלה איז געווען פאר מ'האט געגעבן די מלקות גייט ער נישט ווערן פטור פון דעם. On that note, לאמיר זיך דא אפשטעלן און מ'וועט ווייטער זיין ממשיך זיין מארגן בעז ה. Thank you for listening. יעצט האלט מען די משנה, דף כג עמוד א', אינגאנצן אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן דער חודש די sponsor, anonymous, בזכות התנא אלקי רבי שמעון בר יוחאי, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אונז אלע. היינט איז יארצייט רבי שייע בן ר' משה, די אייבערשטער זאל זכות יגן עלינו, איך בין זיכער מענטשן גייען באווארפן די שיעור מיט געלט היינט, בזכותו, so it's greatly appreciated א הקדמה, שכוח, יא go ahead. שלמה דוב בן ר' צבי דוב הלוי איז היינט די יארצייט. צבי משה הלוי, okay, די אייבערשטער זאל העלפן די יארצייט זאל שאטן פאר אונז אלע, און חמאי גייט צינדען לייכט so אונז אלע אלע געהאלפן ווערן אין דעם זכות. so די די משנה אנהייב פרק האט גערעדט איינער וואס טוט א עבירה וואס מ'איז חייב כרת בידי שמים, טאמער מ'האט אים געווארנט פאר מלקות גייט ער באקומען מלקות, נאר ווערט ער clean מיט דעם, ווערט ער off the hook מיט דעם אדער נישט. זאגט די משנה, כל חייבי כריתות שלקו, אויב מ'האט געווארנט אז טאמער דו גייסט עובר זיין גייסטו באקומען מלקות, מ'האט אים געברענגט אין בית דין, מ'האט אים געגעבן מלקות, נפטרו מידי כריתתם, they're off the hook, און בית דין של מעלה גייט אים שוין מער נישט punish ן מיט די כרת, האסט באקומען מלקות, you're done, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ארבעים יכנו, גייסט באקומען די פערציג מלקות, ונקלה אחיך לעיניך, דיין ברודער גייט זיין אינגאנצן ריין, ער גייט פארשעמט ווערן, און נאכדעם איז ער גייט גייט ער ריין ווערן, ער גייט זיין אחיך, כשלקה, איינמאל בית דין האט אים געגעבן מלקות הרי הוא כאחיך הייסט עס שוין אחיך, ער איז off the hook, ער איז דיין ברודער, ער איז כשר לגמרי, דברי ר' חנניה בן גמליאל. so אין ספרי דרש'נט מען די פסוק אז א גאנצע טאג רופט מען אים רשע, די פסוק זאגט והיה אם בן הכות רשע, איינמאל האט באקומען מלקות הייסט עס שוין אחיך, ונקלה אחיך האט זיך גע change ט, פריער האט ער געהייסן רשע, יעצט הייסט ער אחיך, ווייסט מען אז we're done with that. נאר מ'לערנט ארויס, איינער וואס איז עובר א עבירה וואס מ'איז חייב אויף דעם מלקות, ער איז פסול געווארן פון עדות ולשבועה, איינמאל ער האט באקומען זיין עונש, זיין מלקות, איז ער געווארן כשר, אויב אזוי, אפילו דער וואס האט געהאט א איסור כרת, איינמאל מ'האט אים געגעבן די מלקות איז ער צוריק כשר as if nothing happened at ever. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, ואמר רבי חנניה בן גמליאל, מה אם העובר עבירה אחת, איינער טוט איין עבירה וואס די עונש איז כרת, גייט די אייבערשטער נוטל נפשו עליה, די אייבערשטער גייט אים הרג'נען וועגן דעם, ער גייט באקומען כרת. לאמיר קוקן אבער פארקערט, העושה מצוה אחת, איינער טוט נאר איין מצוה על אחת כמה וכמה שתינתן לו נפשו ער גייט באקומען נאך חיים, ווייל איבעראל ווייסט מען אז מידה טובה און מידת פורענות, בעשרת הדיברות שטייט פוקד עוון אבות על בנים ועל שלשים ועל ריבעים ביז פיר דורות, די אייבערשטער punish ט עבירות ביז די פערדע דור, ווייל די מצוה שטייט ועושה חסד לאלפים, א לשון רבים, די מיעוט אלפים איז צוויי מאל אלף, 2000, 500 versus 2000 איז times 500, זעהן מיר אז די שכר פון א מצוה איז at least 500 מאל אזויפיל. so איינער טוט מצוה אחת על אחת כמה וכמה ער גייט באקומען נפשו, זעהט מען די מצוה פון יעדע די חשיבות פון יעדע מצוה. ס'איז אזוי ווי א ביליאן דאלער, איך ווייס, יעדע לעבעדיגע מענטש וואלט געגעבן whatever ער האט מקיים צו זיין איין מצוה, דאס איז די שכר פון א מצוה, סאך מער פון וואס געלט קען באשרייבן. אין זוהר הקדוש שטייט אז אויב דער אייבערשטער האט ליב איינעם, ער וויל אים געבן א מתנה, וואס טוט ער אים? שיקט ער אים א עני, ער זאל זוכה זיין צו באקומען שכר פאר געבן צדקה פאר די עני. דער סקולענער רבי זכרונו לברכה דער וואס איז אוועק פאר 10 יאר צוריק, איך ווייס אפאר יאר צוריק נישט דער וואס איז יעצט אוועק, ר' ישראל אברהם, איז אמאל איינגעשטאנען אין לאס אנדזשעלעס ביי ר' בערל ווייס, א גרויסע נגיד, ער האט געהאט א surgery דארט און ער האט recuperated דארטן ביי אים אינדערהיים פאר אפאר וואכן. נאך א שטיק צייט זענען די עסקנים געקומען זאגן אז ס'וואלט געפאסט דער רבי זאל עפעס געבן א מתנה צו ווייזן הכרת הטוב, איינער האט suggested אפשר זאל מען געבן א תהלים וואס דער רבי נוצט יעדן טאג און אריינשרייבן אפאר ווערטער, okay, דער רבי האט נישט responded אזוי special, די נעקסטע טאג האבן זיי נאכאמאל געזאגט אפשר כדאי דער רבי זאל געבן א מתנה, איך האב שוין ערלעדיגט, איך האב שוין מסדר געווען, ער איז שוין מסודר. וואס איז? זאגט ער, ס'איז היינט דא געווען עפעס א ארעמאן, איך האב אים געוואלט מזכה זיין האב איך אים געברענגט צו ר' בערל, צו די בעל אכסניא, איך האב אים מזכה געווען. based אויף די זוהר הקדוש, ווען די אייבערשטער ווייזט איינער אז ער האט אים ליב, שיקט ער אים א עני, ער זאל, דאס איז די מתנה פון די אייבערשטער, איך קען אים נישט געבן קיין גרעסערע מתנה וואס די אייבערשטער האט געגעבן, איך האב אים מזכה געווען. ווייל obviously ביי אזא סארט מענטש וואס ער גלייבט אזוי באמת, איז טאקע נישטא קיין גרעסערע זאך בעולם הזה וואס ער קען אים געבן אים מזכה צו זיין מיט נאך א מצוה, ס'איז די גרעסטע מתנה וואס ער קען אים נאר געבן. און כמים פנים אל פנים, און כ'בין זיכער ר' בערל האט אויך אזוי געפילט, ער האט באקומען די גרעסטע מתנה פונעם רעבין. אבער איינער וואס האט מער ליב א ביליאן דאלער מער פון א מצוה, איך ווייס נישט וויאזוי מ'וועט אים געבן הכרת הטוב וואס מ'וועט אים מזכה זיין, but okay, let's try it out. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט מקום עולם, דו קענסט עס ארויסלערנען פון די actual פסוק פון כריתות, איך דארף נישט האבן קיין קל וחומר. שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לגבי די איסור עריות, ונכרתו הנפשות העושות, אלע וואס האבן געטון די עבירות פון עריות גייען באקומען כרת מקרב עמם וגומר, ואומר שטייט אין פסוק, מען הייבט אן די פרשה פון עריות שטייט דארטן, כ"ג עמוד ב', ושמרתם את חוקותי ואת משפטי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם אני ה'. גלייך נאכדעם שטייט, איש איש אל כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, זעה איך אז די חוקות און משפטים וואס די תורה ווארענט אן איז איסורי עריות, און גלייך נאכדעם שטייט די שכר וחי בהם. וויאזוי גייט מען באקומען די שכר אשר יעשה אותם האדם? לערן איך ארויס פון כל היושב לא יעבור עבירה, ער איז זיך מתגבר אויף זיין יצר הרע, ער שיידט זיך אפ פון עריות, in other words רשי די רמב"ן לערנט דא, רשי לערנט אין קידושין, אז ער האט געהאט א נסיון, ער האט זיך מתגבר געווען אויף די יצר הרע, ער האט נישט עובר געווען, ער האט געהאט א נסיון, און ער האט זיך צוריק געהאלטן מיט שווערע כוחות, אזוי ווי יוסף הצדיק ביי זיין נסיון, אויף אזא מענטש גייט ער באקומען שכר פאר די זאך אליינס, נותן לו שכר כעושה מצוה אזוי ווי ער וואלט געטון די מצוה בפועל. ס'איז נישט נאר איינער וואס טוט א מצוה בידיים, נאר ער האלט זיך צוריק פון טון א עבירה, גייט ער אויך באקומען חיים. רבי שמעון בר רבי אומר, הרי הוא אומר, רבי סטפאנס געזאגט דאס איז לכאורה די איינציגסטע פלאץ אין שס און משניות ווי מ'זעט רבי שמעון די זון פון רבי זאל זאגן אין א משנה, ווייל רבי שמעון איז שוין געווען פון די ערשטע דור אמוראים, רבינו הקדוש איז שוין געווען פון די לעצטע אמוראים. רבי שמעון זאל זיין מענטש אין א משנה איז א חידוש, usually he's from the first אמוראים. אז האט רבי שמעון געזאגט שטייט אין פסוק הרי הוא אומר רק חזק שטארק דיך, ס'איז שווער, אבער שטארק דיך לבלתי יאכל הדם. פארוואס נישט? מ'זאל נישט עסן קיין בלוט פון בהמות און חיות, פארוואס כי הדם הוא הנפש, און שטייט דארט אין פסוק, שמור ושמרת את כל הדברים האלה, למען ייטב לך, זאלסט האבן גוטס לך ולבניך אחריך עד עולם, so די תורה גיבט א הבטחה, א שכר פאר דער וואס שיידט זיך אפ פון אכילת דם, פאר אים, פאר די קינדער, עד סוף כל הדורות, ס'איז לכאורה א קל וחומר. ומה אם הדם שנפשו של אדם קצה ממנו, א מענטש עקלט זיך naturally פון בלוט, ס'איז א עקלדיגע זאך. הפורש ממנו, איינער וואס האלט זיך צוריק און ער עסט עס נישט ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן מקבל שכר, גזל ועריות של נפשו של אדם מתאוה להן ומחמדתן, יעדער מענטש האט א נסיון מיט גזל און עריות, א natural צי צו דעם, הפורש מהן על אחת כמה וכמה שיזכה לו לדורותיו ולדורות דורותיו עד סוף כל הדורות, ער וועט באקומען געוואלדיגע שכר. און יעדער מענטש קען נעמען חיזוק פון דעם אז מה דאך בימי התנאים האבן זיי שוין געהאט די נסיונות, און זיכער בזמנינו היום ווען אונז האבן אליינס די נסיונות, זאכן סאך שטערקערע נסיונות וואס איז קיינמאל נישט געווען פון בריאת העולם איז זיכער די שכר וועט זיין סאך גרעסער. אזוי ווי איינער געפרעגט פון סאטמאר רב זכרונו לברכה, וואס איז פשט אז היינט איז דא אזעלכע נסיונות וואס ס'איז קיינמאל נישט געווען, פארוואס טאקע? די אייבערשטער טראכט עפעס אונז זעמיר שטערקער פון די פריערדיגע דורות, why are we challenged מיט אזעלכע שווערע נסיונות? האט ער געזאגט פארקערט, ס'איז די גרעסטע מתנה וואס די אייבערשטער קען נאר געבן. מיר זעהן ווייטער אין די גמרא, די משנה, ר' חנניה בן עקשיא, אז ווען א מענטש זעהט, ווען די אייבערשטער זעהט אז די עבודה פון אונז איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די דאווענען נישט ווי ס'דארף צו זיין, די מצוות איז נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, nothing close צו די פריערדיגע דורות, די תנאים, אמוראים, אפילו תלמידי הבעל שם טוב, זיי זענען אזוי ווייט פון זייער עבודה, אבער די אייבערשטער זוכט נאר דאס גוטס פאר אונז, וואס טוט ער? ער וויל אונז געבן שכר, די מדריגות, די עבודה איז נישט אויפן גרעסטן מדריגה, געבט ער אונז אבער נסיונות זייער זייער גרויס און מען האלט זיך צוריק און מען איז נישט נכשל אין די עבירות, דורך דעם איז מען זוכה צו די מדריגות וואס די צדיקים האבן באקומען דורך עבודה, דורך זיך יא, דורך טון קום ועשה, זענען מיר אונז זוכה דורך די סור מרע, מען שטייט אוועק פון די עבירות און מען שטארקט זיך, זענען מיר זוכה צו די שכר וואס די צדיקים פון די פריערדיגע דורות האבן געהאט. ר' חנניה בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, די אייבערשטער האט אונז געוואלט געבן נאך שכר האט אונז געגעבן נאך מצוות, האט די תורה געשריבן אסאך מצוות לא תעשה וואס זאכן וואס אפילו naturally וואלט מען anyway נישט געטון, די תורה זאגט מען זאל נישט עסן קיין שקצים און רמסים, ווען נישט די תורה זאגט עס וואלט מען עס אויך נישט געגעסן, ס'איז אזוי עקלדיג, פארוואס האט די אייבערשטער עס געשריבן, יעצט איז עס געווארן א מצוה, גייען מיר באקומען שכר ווען מען האלט זיך צוריק, שנאמר אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, השם חפץ למען צדקו, די אייבערשטער וויל מצדיק זיין די אידן, געבן נאך שכר און נאך שכר, וואס האט ער געטון? יגדיל תורה ויאדיר, האט ער מרבה געווען נאך תורה און נאך מצוות, עקסטרע מצוות מען זאל קענען זוכה זיין דערצו. די דא נאר Rabbi ArtScroll ברענגט עס צו בשם די משך חכמה, רבי דוד שמידל האט געזאגט ס'קען נישט זיין ס'זאל נישט זיין, ס'איז צו א חסידישע תורה, ס'איז זיכער געדרוקט אין עטליכע חסידישע ספרים, אבער די משך חכמה ברענגט צו רבי חנניה בן עקשיא אומר אויף א נייע אופן, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ס'איז א לשון פון טהרה, מזכה זיין, די אייבערשטער האט געוואלט ריין מאכן די אידן, ווי אזוי? האט ער מרבה געווען תורה און מצוות, די תורה און די מצוות רייניגט א מענטש דורך דעם איז מען זוכה צו אלע גוטס. רבי יחיאל יעקבסאן, איינער פון די גדולי מחנכים אין ארץ ישראל, איז אמאל געגאנגען אין גאס, און ער האט געזען רבי שלמה זלמן אויערבאך גייט אין גאס, ער איז געווען א אינגערמאן צו א בחור, איך בין נישט זיכער, אבער האט ער איך וויל עפעס פרעגן פון די רב. געזען א פתוני רבי שלמה זלמן גייט אליינס, א גדול בישראל, איך וויל עפעס פרעגן. ער זאגט okay, no problem, און then he went blank, ער האט נישט געוואוסט וואס צו פרעגן, ער האט נישט ער האט געווען פארלוירן וואסערע שאלה זאל ער פרעגן, ביז ער האט געטראכט, שטייט די אייבערשטער האט געוואלט מזכה זיין די אידן האט ער מרבה געווען תורה און מצוות, טאמער די אייבערשטער האט אונז אזוי ליב איז בעסער געווען ווען ער געבט אונז נאר צוויי מצוות און מען איז מקיים די צוויי מצוות און we're off the hook, וואס געבט אונז אזוי 613 ועוד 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 אלע extras, דאס מאכט עס נאר שווערער. האט ער געענטפערט די אייבערשטער וויל אונז געבן שכר, האט ער גענומען זאכן וואס אונז טוהן מיר anyway, ער האט גענומען זאכן וואס איז natural זאכן, מען דארף אנטון די הויזן, מען קען נישט אנטון ביידע אויף איין מאל, מען קען נישט אנטון ביידע פיס אויף איין מאל, האט דער אייבערשטער געמאכט טו אן די רעכטע ערשט, לייג אריין די רעכטע וועסטו באקומען שכר אויף דעם, צו מאכן א שיך, מען קען נישט צומאכן ביידע, טו אנטון א שיך, טו אן די לינקע ערשט, בינד צו די רעכטע ערשט, זאכן וואס מען טוט anyway, ממילא וועט מען זוכה זיין צו באקומען וואס מער שכר, מענין לענין, מען רעדט וועגן סטאפן גדולי ישראל, איך בין געווען אין קעמפ, איז פלעגט רבי אלחנן האלפערן פון לאנדאן קומען אין קעמפ צו זיין זון רבי שלום יוסף איז געווען א מלמד, ער פלעגט קומען דארטן, עס האט מיר זייער אנגעשמעקט צו האבן א picture מיט אים, אבער. שוין, איך בעט מיין חבר זאל נעמען א picture. ער שטייט דארט מיט די cameras, מסתמא געקאסט דעמאלטס 20 דאלער, איך ווייס אזא וואס מ'האט נאך געדרייט, געדענקסט צווישן איין picture disposable cameras, על כל פנים, ס'גייט, ער גייט, ס'גייט נישט, איך פרעג, איך קען פרעגן דערויף א שאלה? יא sure, און איך זע ער מוטשעט זיך נאך, איך בין נאכנישט גרייט, נו פרעג שוין, פון ווען אן שטייט אז מ'קען גריסן אינדערפרי? פון ווען אן, פון וועלכע תפילה דארף מען זאגן מ'זאל זיין okay? מ'זאגט עפעס א דבר שבקדושה, איך האב נאך אלץ נישט געהערט. מודה אני איז גענוג? עפעס א דבר שבקדושה, ברכת התורה, יא ברכת התורה איז גענוג, so מודה אני איז גענוג אדער ברכת התורה? איך האב פארדרייט א קאפ ביז ברוך השם איך האב א beautiful picture צו ווייזן לדורות עולם, איך האב געפייניגט א גדול בישראל. so געשטאנען אנהייב פון די משנה. איך זאג אז ברכת התורה האט ער געזאגט איז זיכער גוט, מודה אני I'm not sure. אנהייב פון די משנה האט רבי חנניה בן גמליאל געזאגט אז חייב כריתות זאל באקומען מלקות, דער עוף פון די כרת. אמר רבי יוחנן, חלוקין עליו חבריו רבי חנניה בן גמליאל. די אנדערע חכמים דינגען זיך מיט דעם, זיי האלטן אז מלקות does not take off די blemish, די פלעק פון כרת. אמר רב אדא בר אהבה, אמרי בי רב האט מענטשן אין בית מדרש געזאגט תנינא צו זיי, זיי האבן געלערנט אין א משנה מסכת מגילה א ראיה צו רבי יוחנן. עס שטייט אין די משנה, אין בין שבת ליום הכפורים, ווען מען רעדט וועגן א עונש איז נישטא קיין חילוק צווישן שבת און יום כיפור, אלא שזה, דער וואס איז מחלל שבת זדונו איז די עונש האבן עס געווען במזיד ובהתראה, ובידי אדם מען גייט געבן סקילה, וזה, דער וואס איז מחלל יום כיפור, זדונו גייט זיין במזיד ובהכרת, כרת בידי שמים. יעצט ואם איתא, אויב עס איז אמת אזוי ווי רבי חנניה בן גמליאל האט געזאגט, חייבי כריתות וואס מען האט געגעבן מלקות דער אויפטאג און די כרת איז off the hook, דעמאלס אידא ואידא סיי שבת סיי יום כיפור איז בני אדם היא, ווייל אפילו דער וואס איז מחלל יום כיפור איז אויך די עונש דורך מלקות, דאס איז בידי אדם. ס'הייסט לשיטתו, אויב מען האט געווארנט מלקות אויף א איסור כרת און מען האט עס באקומען, he is off the hook, אויב אזוי איז יום כיפור אויך א עונש בידי אדם. אלא מאי, היות מען רעכנט דאס נישט אויס איז א ראיה, די תנא פון די משנה האלט אז אפילו אויב מען האט באקומען מלקות he is not off the hook פון כרת, נישט אזוי ווי ר' חנניה בן גמליאל האט געזאגט. רב נחמן אומר, רב נחמן זאגט אפילו אז רוב חכמים קען מען זאגן איז א מודה צו ר' חנניה בן גמליאל, מלקות does clean the slate פון כרת. די משנה זאגט אז דער וואס איז clean יום כיפור איז דא די עונש בידי שמים, גייט ער זאגן, הא מני, די משנה איז רבי יצחק היא, ס'גייט אזוי ווי רבי יצחק דאמר וואס ער האלט, מלקות מחייבי כריתות ליכא, די חיוב כריתות does not include בכלל מלקות, אבער אלע אנדערע תנאים רבי ישמעאל און רבי עקיבא זיי האלטן אז איינער איז עובר דאס איז יא דא, מ'האט געווארנט מלקות, גייט ער באקומען מלקות. he's off the hook, so זיי פסק'ן אזוי ווי ר' חנניה בן גמליאל אז איינמאל ער האט באקומען מלקות he's completely off the hook. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יצחק אומר, חייבי כריתות בכלל היו, אלע איסור עריות זענען געווען included אין איין גרויסע כלל, די פסוק זאגט, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה, פון any פון די עבירות גייט מזנה זיין פון any פון די עריות, ונכרתו הנפשות מקרב עמם. אויב אזוי ולמה יצאת כרת באחותו, וואס האט די תורה אויסגעשריבן נאכאמאל די שוועסטער separate, ואיש אשר יקח את אחותו ונכרתו, זאגט רבי יצחק דיר צו זאגן לדונו בכרת ולא במלקות, זאגן דער וואס וואוינט מיט די שוועסטער, פאר די עונש, דאס איז דווקא כרת נישט קיין מלקות, אבער גייסט ארויסלערנען אז די אלע, פון דא גייסטו ארויסלערנען אז אלע אנדערע כריתות איז אויך קען נישט ווערן off the hook, זיי באקומען נישט קיין מלקות. רב אשי אמר אפילו תימא רבנן, קען זאגן אז די משנה מגילה רעדט אזוי ווי רוב חכמים, רבי עקיבא, רבי ישמעאל און אלע אנדערע. זיי האלטן אז חייבי כריתות מ'האט געווארנט מלקות, באקומען מלקות, אבער מיט דעם איז נישטא קיין ראיה אז ער דינגט זיך מיט ר' חנניה בן גמליאל און האלט אז מלקות פטר'ט נישט פארן כרת, ווייל איך קען זאגן זה חילול שבת עיקר זדונו בידי אדם, די official, there's no other way, די עונש קומט בידי אדם, וזה יום כיפור, עיקר זדונו בידי שמים, יא, by default, טאמער האט מען ביי mistake געגעבן מלקות, גייט עס זיין אויף טאג, גייט עס נישט זיין דורך כרת נאר עס וועט זיין בידי אדם, אבער די main הארבקייט, די כרת איז סאך הארבער פון מלקות, נאך מער, אויב האט מזיד געווען מ'האט נישט געווארענט איז נאר דא כרת, אויב אזוי די official designation, די official עונש פאר די עבירה איז כרת בידי שמים, גראדע קען מען אויך געבן מלקות, אויב מ'האט געגעבן מלקות גייט עס באקומען. קומט אויס ס'איז דא דריי שיטות לגבי חייבי כריתות, רבי יצחק האלט אז נישטא קיין מלקות פאר כריתות נאר כרת, רבי חנניה בן גמליאל האלט ס'איז דא כרת ס'איז דא מלקות, if you got either one you're off the hook, רבי ישמעאל און רבי עקיבא האלטן ס'איז דא כרת און מלקות, אבער אפילו ווען האסט באקומען מלקות גייט ער נאך אלץ באקומען כרת. אמר רב אדא בר אהבה אמר רב, הלכה כרבי חנניה בן גמליאל אז חייבי כריתות האבן באקומען מלקות, באקומען מער נישט קיין כרת they're off the hook. ווייל די ערוך לנר שרייבט וואס איז זיין א נפקא מינה להלכה אז אויב ער האט עובר געווען א עבירה וואס האט כרת איז א פסול לעדות. ממילא דער וואס האלט אז ער האט באקומען מלקות איז off the hook פון כרת, דעמאלס די second ער האט באקומען די עונש קען ער שוין גיין צוריק עדות זאגן, קען ער שוין צוריק זיין א דיין, he is completely clean, טאמער דארף ער נאך באקומען א עונש כרת איז not off the hook. אמר רב יוסף מאן סליק לעילא ואתא ואמר, who exactly went upstairs און reported צוריק אז אין בית דין של מעלה he is off the hook פון כרת, ווער האט דאס געפסקנט? ווער האט אונז געברענגט די report פון אויבן? אמר ליה אביי, אלא אויב אזוי אז דו זאגסט אז אונז האבן קען נישט באשטימען א הלכה based אויף וואס מען ווייסט נישט וואס איז געווען דארט אין בית דין של מעלה, הא דאמר רבי יהושע בן לוי שלושה דברים עשו בית דין של מטה והסכימו בית דין של מעלה על ידם, דריי פסקים האט בית דין של מטה גע'פסק'נט און בית דין של מעלה האט מסכים געווען, מאן סליק לעילא ואתא ואמר, ווער איז ארויפגעגאנגען אויבן און reported back, אלא נאר וואס דען גייסט מיר זאגן, קראי קדוש און מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים, אויב אזוי הכא נמי לגבי די חייבי כריתות וואס האבן באקומען מלקות, קראי קדוש און מ'לערנט עס ארויס פון די פסוקים אז מלקות פטר'ט פון כרת, און ממילא גייט מען שטימען אויף דעם די הלכה. ווי האבן מיר געלערנט אויבן אמר רבי יהושע בן לוי שלושה דברים עשו וואס? ס'איז א רמז פון א פסוק אז מען accept די הלכה. correct, אבער ס'זעט אויס like that's done. Basically מ'שטימט די פסק פון די חכמים שטימט אין די פסוק so ממילא gonna take that as a given. גופא האבן מיר געלערנט אויבן אמר רבי יהושע בן לוי שלושה דברים עשו בית דין של מטה דריי זאכן בית דין של מטה געטון והסכימו בית דין של מעלה על ידם די upper בית דין האט געפסקנט אזוי ווי זיי. וועלכע דריי זאכן? אלו הן, מקרא מגילה, ליינען מגילה און פורים האט צוגעלייגט אויף די תרי"ג מצוות, די מדרש שטייט אז די חכמים האבן נישט געוואוסט וויאזוי קען מען צולייגן די מצוה, די תורה זאגט אלה המצוות אשר ציוה ה' את משה, אלה, לייג נישט צו גארנישט מער, נעם נישט אראפ, ביז די אייבערשטער האט געוויזן עפעס א רמז אין תורה, מ'לערנט עס אויס פון פסוקים אז ס'שטייט דארטן אויך, ושאילת שלום בשם ה' אז מ'קען באגריסן מיט די אייבערשטער'ס נאמען, איין איך מעג זאגן ישם השם עליך שלום און ס'הייסט נישט אזוי ווי עס מוציא שם געווען לבטלה, it's okay. והבאת מעשר, דאס הייסט די חכמים האבן געזאגט אז מ'זאל ברענגען די תרומות און מעשרות קיין ירושלים, מ'האט אוועקגעשטעלט די כהנים די לווים גייען באקומען וואס זיי דארפן האבן, even though דו קענסט עס choose ן צו וועם דו ווילסט וועלכע כהן צו געבן וועלכע לוי צו געבן, ניין ברענג עס ארויף קיין ירושלים, און אזוי אויך אז די כהנים גייען מעגן באקומען מעגן זיין שותפים מיט די לווים מיט מעשר ראשון, even אויב די תורה איז exclusive פאר די לווים, נישט קיין פראבלעם די כהנים מעגן אויך באקומען. די גמרא רעדט דארט וועגן די תקנה פון עזרא הסופר אנהייב בית שני, די עולם האט פארשעמט דארטן תרומות און מעשרות, מ'האט זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האט עזרא מתקן געווען, ברענג עס ארויף צו די בית המקדש. נאך א זאך האט ער מתקן געווען, היות די לווים האבן נישט געוואלט ארויפקומען האט מען זיי גע punish ט אז די כהנים גייען ווערן שותפים. מ'האט אויך מתקן געווען תרומות און מעשרות נישט נאר פון די official ביימער, נאר פון פירות פון פרוכט ביימער, פון vegetables, זאל מען אויך ארויפברענגען דארטן קיין ירושלים, ווייל מיטן תורה איז מען נאר חייב אויף תרומות און מעשרות אויף דגן, די חמשת מיני תבואה, חיטה, שעורה, קיסמוס, שיבולת שועל און שיפון, נאר די חכמים האבן צוגעלייגט יצהר, זיתים און שמן, אבער די אנדערע פירות און vegetables are not included, אבער די חכמים האבן עס צוגעלייגט. ווי זעהן מיר פון פסוקים אז בית דין של מעלה האט מסכים געווען צו די דריי תקנות? לאמיר זעהן, די ערשטע מקרא מגילה, דכתיב שטייט אין פסוק קיימו וקיבלו היהודים להיות עושים את שני הימים האלה בכל שנה ושנה. קיימו מלמעלה מה שקיבלו מלמטה, זעהסטו א פסוק מען האט accepted פון אויבן וואס מען האט גע'פסק'נט אונטן. שאילת שלום, דכתיב שטייט אין פסוק והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצר משיי מעמכם, ואומר שטייט נאך א פסוק די מלאך איז געקומען צו גדעון, האט ער געזאגט השם עמך גיבור החיל, זעה מען ער האט גענוצט די אייבערשטער'ס נאמען ווען ער האט באגריסט מיט שלום. מאי ואומר וואס האט אויסגעפעלט די צווייטע פסוק פון גדעון, וואס איז שלעכט געווען מיט די פסוק פון בועז אליינס, וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אפשר בועז האט געזאגט טאקע די אייבערשטער'ס נאמען אבער הוא דעבד מדעתיה ער האט עס געטון on his own, ווער זאגט אים משמיא לא הסכימו על ידו קיינער האט נישט מסכים געווען, תא שמע, אויף דעם ברענגט ער אן אנדערע פסוק אז מען האט מסכים געווען ואומר שטייט אין פסוק דער מלאך האט געזאגט צו גדעון השם עמך גיבור החיל, זעהן מיר אז מן השמים האט מסכים געווען צו די תקנה פון בועז. וויאזוי ווייסט מען האט מסכים געווען לגבי הבאת מעשר? דכתיב שטייט אין פסוק הביאו את כל המעשר אל בית האוצר מען זאל ברענגען אלע מעשר צו די בית המקדש והוא טרף בביתי ס'וועט זיין די מעשר ס'וועט מען קענען עסן פאר די כהנים פאר די לווים וואס באדינען די אייבערשטן אין בית המקדש, דער נביא זאגט צו דער וואס גייט עס מקיים זיין, ובחניני נא בזאת, just test me out אמר השם צבאות. אם לא אפתח לכם את ארובות השמים והריקותי לכם ברכה עד בלי די, און דער אייבערשטער וועט באצאלן שכר אויף דעם. so, בדרך כלל טאר מען נישט טעסטן די אייבערשטער, טאמער ער גייט מקיים זיין וואס ער זאגט מיט די נביאים אדער נישט, אבער חוץ פון א, איז עס actually איינע פון די 613 מצוות, אבער דא לגבי מעשר האט דער נביא בפירוש געזאגט בחנינא בזאת, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם, און היות דער אייבערשטער אליינס האט געזאגט בחנינא בזאת, זעהן מיר אז דער אייבערשטער איז מסכים צו דער פסק. מאי עד בלי די, אמר רמי בר רב, די ברכה וועט זיין אזויפיל אז מ'וועט נישט דארפן זאגן, מ'וועט שוין מער נישט דארפן, מ'וועט זאגן ס'איז גענוג we have enough we're fine, ס'דא אזא מין שפע עד שיכלו שפתותיכם מלא מדי שיבלו שפתותיכם מלא מדי thanks for the correction my dear יקר, און ממילא די אייבערשטער גייט זיין צופרידן, די אויב מ'גייט זאגן we have enough we have enough we have enough, אבער פון בעל שם טוב זאגט מען, לאמיר טראכטן פאר א second, ווען מ'זאגט די ווארט די, נוצט מען די lips? so וואס הייסט שפתותיכם מלא מדי? לכאורה וואלט געדארפט זיין הגרון מלא מדי, איך ווייס נישט. זאגט ער דאס אליינס, היות מען ווערט נישט מיד, די ליפן ווערן נישט מיד פון זאגן די, דאס מיינט ס'וועט זיין אזא מין שפע, you won't be able to stop it, ס'גייט נישט זיין שייך צו סטאפן, מען גייט נישט מיד ווערן, ס'גייט קומען און קומען און קומען, דער אייבערשטער זאל העלפן בקרוב ימינו אמן. אמר רבי אלעזר, בשלושה מקומות הופיע רוח הקודש, דריי מאל איז אנגעקומען דער רוח הקודש צו ווייזן אז א מענטש איז א צדיק, ווי בבית דינו של שם, די בית דין פון שם, דאס איז די, ס'איז נישט געשען די צייטן פון שם בן נח ער אליינס, נאר אין זיין בית דין, די ממשיכי דורו, זיינע קינדער, זיינע תלמידים, מ'זעט ביי שמאי און בית הלל, מיינט נישט אלעמאל אז זיי זענען אליינס דארט געווען, נאר זייער בית דין ווייטער, רב קאפלמאן'ס ישיבה, רב קאפלמאן וואוינט, לעבט שוין נישט 20 יאר, תלמידי רבינו יואל, יא, רבינו יואל איז שוין נישטא פאר אפאר וואכן, אבער ס'גייט נאך אן ווייטער, די בית דין גייט אן ווייטער, so ממילא ס'מיינט נישט דווקא שם. be careful, אונז זעמיר דא אין א special געגנט, we gotta be careful. בית דינו של שמואל הרמתי, און בית דינו של שלמה. און די גמרא גייט אויסרעכענען אלע דריי. בית דינו של שם, דכתיב שטייט אין פסוק ביי יהודה, זי האט געפסקנט, ער האט געפסקנט אז תמר, זיין שניר, גייט ווערן פארברענט, ווייל זי האט, ער האט געמיינט אז זי האט מזנה געווען. האט זי געשיקט דארטן די חותם, די money belt, די שטעקן, ער זאגט, די משכון וואס איך האב דא, דאס איז proof אז איך בין געווארן טראגעדיג פון דיר. ויכר יהודה, האט יהודה געזאגט, ער האט זי דערקענט, ויאמר, ער האט געזאגט, צדקה, תמר איז גערעכט, ממני, זי איז טראגעדיג געווארן פון מיר. פרעגט די גמרא, מנא ידע, וויאזוי האט יהודה געוואוסט אז זי איז טראגעדיג געווארן פון אים? קען זיין just like זי האט מזנה געווען מיט יהודה, האט זי מזנה געווען מיט א צווייטן אויך, דילמא כי היכי דאזיל איהו לגבה, אזוי ווי יהודה איז געגאנגען צו זי, אזיל נמי איניש אחרינא לגבה, איז א צווייטער אויך געגאנגען און פון יענעם איז זי טראגעדיג געווארן. אויף דעם זאגט די גמרא, יהודה האט טאקע נישט געזאגט אז צדקה, ער האט נישט געזאגט אז תמר איז צדקה ווייל די חותם איז ווייל די proof וואס ער האט דארטן, נאר יצאה בת קול ואמרה, ס'איז ארויסגעקומען א בת קול זאגט ממני יצאו כבושים, this whole story, this whole circumstance איז געקומען פון מיר אליינס, פון די אייבערשטער. דער אייבערשטער האט געוואלט אז מלכי ישראל זאלן ארויסקומען פון דער זיווג פון יהודה, וואס איז געווארן א קעניג ביי דורך זיינע ברידער, צוזאמען מיט תמר וואס האט זיך אויפגעפירט מיט אזא מין extreme צניעות ביי זיך אינדערהיים, אז אפילו איר שווער האט איר נישט דערקענט. ממני, עס איז ארויסגעקומען פון די אייבערשטער אליינס, פון די רוח הקודש, פון בית דינו פון באשעפער, אזוי אז ס'זאל זיין דווקא אויף די אופן. בבית דינו של שמואל, דכתיב שטייט אין פסוק ביי שמואל, ער האט געגעבן די leadership פון די פאלק פון כלל ישראל צו שאול המלך, האט ער זיך אויסגעדרייט צו די אידן און געזאגט, הנני, איך בין יעצט דא, אני בי נגד ה', זאל איינער דא זאגן אין front פון די אייבערשטער, ונגד משיחו, און אין front פון שאול המלך, וואס מען האט יעצט געזאלבט צו זיין דער קעניג, את שור מי לקחתי, האב איך דען גענומען anybody's אקס, וחמור של מי לקחתי, ואת מי עשקתי, פון וועם האב איך גע'גנב'עט, ואת מי רצותי, פון וועם האב איך גע'פסק'נט, כ'האב געפרעשורט שלא כדין, און מיד מי לקחתי כופר, פון וועם האב איך גענומען געלט, והעלם עיני, בו, און איך האב נישט גע'פסק'נט אזוי ווי ס'דארף צו זיין די ריכטיגע וועג, ואשיב לכם, איך וועל עס צוריק געבן. ויאמרו לו, האבן אלע געזאגט, לא עשקתנו, האסט עס נישט בא'גנב'עט, ולא רצתנו, ולא לקחת מיד איש מאמו, האסט גארנישט געטון illegal. ויאמר אליהם, האט שמואל געזאגט, עד עד השם בכם, דער אייבערשטער איז א עדות צווישן ענק, ועד משיחו, שאול איז א עדות היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה, עטס האטס גארנישט געטראפן פון מיך illegal. ויאמר האט ער געזאגט, עד. דארף וואס דא די ענטפער די פסוק ויאמר, א לשון יחיד, ויאמרו מיבעי ליה, גאנץ כלל ישראל האט דארטן געענטפערט, אלא נאר וואס דען, יצאה בת קול ואמרה, ס'איז געווען א בת קול, ס'איז נישט געווען כלל ישראל, זיי האבן געזאגט אני עד בדבר הזה, איך בין א עדות דאס איז די רוח הקודש, דאס איז די רוח הקודש איז אויסגעקומען בית מדרש ביי די בית דין פון שמואל הרמתי, דאס איז די בת קול וואס האט געזאגט אז ס'איז טאקע אזוי געווען. די דריטע איז געווען בית דינו של שלמה, דכתיב שטייט אין פסוק, ווען ס'איז דאך געווען די צוויי פרויען וואס האבן געבוירן קינדער און איינס איז געשטארבן, מ'האט נישט געוואוסט ווער די לעבעדיגע קינד ווער איז די טויטע קינד, האט שלמה געזאגט מ'זאל צושניידן די לעבעדיגע קינד, האט די מאמע געשריגן, ניין געב עס צו איר זאל ער בלייבן לעבן. אבער די צווייטע פרוי was okay with it. שטייט אין פסוק וזאת אומרת גם לי גם לך לא יהיה גזורי, האט שלמה געזאגט ויען המלך ויאמר תני לה את הילד החי והמת לא תמיתיהו. והמת לא תמיתיהו געטס די מאמע וואס האט געזאגט מ'זאל נישט צושניידן די לעבעדיגע קינד און מ'זאל אים נישט הרג'נען ווייל היא אמו דאס איז די מאמע. נא לכאורה מנא ידע וויאזוי האט שלמה געוואוסט אז דאס איז די ריכטיגע מאמע? דילמא הערימה ממערב קען זיין זי איז געווען א קלוגע פרוי זי האט אויך געקענט די זעלבע עצה האט זי געוואוסט אז אויב זי גייט זאגן מ'זאל צושניידן וועט מען נישט געבן פאר קיינעם האט זי געזאגט אויף אזא אופן אזוי וועט זי בלייבן מיטן קינד. יצאה בת קול ואמרה היא אמו, דער היא אמו איז געווען די רוח הקודש וואס איז ארויסגעקומען אין בית דין פון שלמה. אמר רבא ממאי, די אלע דריי זאכן, ווער זאגט אז דאס איז געווען די ריכטיגע וועג? קען זיין יהודה דילמא יהודה כיוון דחשיב ירחא ויומא ואתרמי, עס האט באשטימטע חדשים, די ניין חדשים שפעטער, nine months later, ממילא האט ער געזאגט okay, ס'איז נישט געווען קיין צווייטן, אבער קען זיין אז ס'איז געווען נאך א מענטש יענע טאג, דחזינן מחזקינן, וואס מען זעט נעמט מען אן, דלא חזינן לא מחזקינן, און ממילא אונז ווייסן נישט אז ס'איז געווען א צווייטע, האט אויף דעם האט ער געזאגט מיט א פעסטקייט, okay, זי איז טראגעדיג געווארן פון מיר. נאר שמואל נמי, די מעשה פון שמואל האט אויך געזאגט בלשון יחיד, קען זיין אז כולי ישראל קרו להו בלשון יחידי, אז מ'רופט כלל ישראל איין א לשון יחיד, איך זאג ישראל נושע בהשם, עס שטייט נישט נושעים בהשם, קען ויאמר עד מיינט גאנץ כלל ישראל האט געזאגט אז אזוי איז עס. שלמה נמי, מדהא קא מרחמתא, אזוי ווי די פרוי האט געהאט רחמנות אויפן קינד, והא לא קא מרחמתא, דער האט נישט, מסתמא איז מסתבר האט שלמה געזאגט מסתמא איז דאס די ריכטיגע, ווער זאגט אז עס איז רוח הקודש? אלא זאגט די גמרא, ביסט גערעכט. גמרא, ער האט אזוי באקומען פון זיינע רעביס, זיי האבן עס באקומען פון זייער רעביס מדור דורות לרוח הקודש, ממני ביי שמואל עד ביי שלמה, עד ממני ביי יהודה, עד ביי שמואל און שלמה דהיא אמו, ס'איז געווען א קבלה אז אזוי פון דא האט מען עס ארויסגעלערנט אז ס'איז געווען א רוח הקודש, on that note לאמיר דאנקען רבי מינצלעס פאר די מאן זאל צושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.